Hoy voy a hacer un video. Nunca he hecho esto, pero lo voy a hacer para ponerlo en tu tubo, o sea, en YouTube. Y es para enseñarles cómo hacer o cómo prender la lumbre bien rápido. Déjame, me intereso la gorra porque se ve medio chuequita. Ahí está. Para prender la lumbre más rápido, se necesita gasolina y un encendedor. Y por supuesto, la leña. Se pone, se saca uno primero se pone un poco de gasolina en una lata pequeña. Poca, no se necesita mucha, ¿ok? Se mete la gasolina entre los leños. Se prende el encendedor. Y con cuidado, con mucho cuidado, se prende la lumbre. Cuidado de que no se vaya a derramar la gasolina porque podría explotar o hacer un flamazo. Se te queman las pestañas como a mi papá o las cejas. ¿Listos? Ahí va. Ok. Se acomoda la leña. Y así es como se prende la leña más rápido para una fogata o para cocinar carne. Mi primer video de tu tubo. No creo volver a hacer muchos, pero ahí se los dejo. Ojalá que aprendan y cuando lo hagan, cuando lo intenten, háganlo con cuidado.